Helo, enw fi yw Dewi Wykes a dwi'n actor sy'n chwarae rhan o Pwdin Evans yn y sioe Petula. Helo, Robat Arwyn ydw i. Shwmae? Helo, Beca dw i. Helo. Um, hoff llyfr Cymraeg fi yw... Ymunwch gyda ni yng Ngŵyl Ddarllen Amdani eleni. Mae llawer o ddigwyddiadau a gweithgareddau wedi'u trefnu, gan gynnwys, Clwb Darllen Cenedlaethol gyda awdur y llyfr Cyffesion Saesnes yng Nghymru, Sarah Reynolds. Bydd cyfle i ni ddathlu Dydd Gŵyl Dewi gyda'n gilydd drwy gwrdd ar-lein a chael sgwrs gyda Dysgwr y Flwyddyn, David Thomas. Bydd hefyd gig yn y nos gyda'r cerddor a'r cyflwynydd Robert Arwyn. Bydd sesiwn Yoga Cadair gyda Laura Caradog a Catrin Jones. Ffair lyfrau i rieni dros Zoom. Gweithdy ysgrifennu creadigol gyda Anni Llŷn, a llawer iawn mwy. Mae modd cofrestru i'r holl ddigwyddiadau ar ein gwefan. Welwn i chi yno!